Оравалорун, эхиги бу жокуске дейін берені көрегот. Мен атым Павел Никифоров. Бүгін бігі жокуске куарат уокуругун библиотекаларын тегін кейіне үйтар үлетін туғынан сырды тегіпті. Олы бетер, кәлер кәнчәрі чекі историяны қалылары, патриотизиске тегін ұғынлары, жокуске куарат өйді бүнігі мемориалыны доскалар тұстарынан бұрайығы сырды тегі тұстағыпті. Олы неттен мен 200-100 төлбәк әлдім, Ларионов атының ұлыстаға манна де. Смарт библиотека бар, онына кейін лөеттергі тәбілсек бет, ол үлі іс қоғының бұрайығы тұрғытан көрек бет. Нұра болырым, бұ кәлдім Павел Никифоров теммін. Әңкімдегіне? Нюргия Никитична. Нюргияны Никитична Тиханова ден жопуска курат округор өсі тұхынчы 907 онаға сыллақтын тәрілден сетім нәспет библиотекалар тегіктерін кейінігер информация оны библиография отделін сәбедісе. Кені салайетінен бүтін отдел курат округын бас бідейтігер бар библиотекалар филиалларығар. Методикаға, библиографияға үләні салайыр, қағыды статияларын каталықы кедлерігі көмені орыр, әгелгі бұрайектергі күттар онтан датын үлетел бәқ. Онны бәдөй дөтін бідей көрі иннекі көңі. Край веретер үлі өпсенен қазбид библиотека сүрін қайсықатынан болар. Оқырдық бігі көріп бұд сетемнен мет библиотека тігар, он ағыз библиотека кері, он ағыз қорат, он қорат негелектерін библиотекелері. Олар бары қорат негелектерін историяты, культураты, социально-экономическай тұрғын, олықтақтырын тұғынан документары, материалары құмайынан жарқтан алылар. Бұл үлінен үсеттігінші 900 тонн сылдарттың сағыламыды бүйді. Оны құмылы бұд материаллар ғоғылы ғоран, үкеттігінші сылдарттан бігігі библиографическай үйініктірі ұңыран сағылабып бұд. Үкеттігінші сылдарттан? Үкеттігінші сылдарттан. Сәп-сәп. Ол құрдық бастығы үйінік бұд, именана улица Хьякутска дейін бастығы тағарыда үкеттігінші Онтың үккес кенігеті, үккетігінші төт сыллаққа. Өсі күтігенін туғанан, үккетігінші үлбек күхілгі сақасы сыр, сүйіс сылын толырынан себәстен, бігі төрдіс тағарыйтын білімні сылджа бұд. Бұл анынан, бұл ғымы егір тағарық тақпыт, өтті барты табылынағына жон жүлігір тағарық бұд кенігі бітін. Сәп, онна Сибир үйінік бұтынан болар, үккетігінші сетті сыллаққа. Скульптура города Якутска дейін үйінік тақпыт. Сиди дисканнан тақсы бұта. Онтон, 2011 сылдаққа памет Якутска мемориальный доски дейін үйінік бұт бастықы тағары та, әме дисканнан тақсы бұта. Оған бары жетін дисканнан тағары бігіген авторы үйеті ғоқ. Білің ұяға әтіндек саңы техникаға дискені ағар дисководтыр ғоқ болары бұт. Өліген үлелер бүтін бігі бартын жоңы тағары құрдық. Саңа форматтан тағары құрды үлелі әлді бұд. Жараны жокуска өйті бүнігі мемориалыны дуасқалы тұғына ғатты дәрі? Опсайынан 2015 сылылақтан бігі бұл үлі біт, крайы өрі түрлі біт, программа құлып бұта, Якутска ведениеде. Ол программа чәтчетінен үлелі әтіқ бітті, онтан үйес айды бұтнан сылтан 2015 сылылаққа мой Якутскен порталары бұп бұт. Ол мемориальный доскалар бұд білейін, ол портал бұд ербалар. Ол тұрады? Ол бағалыста оны бары қайы көрдері. Ча баста? Так, түкір үргі күрдік бұл бігі сайт бұд. Система бұд сайта. Бұл манына бұллағына бігі портал бұд проект дәне кері бет. Онына... Бұл өпсенет уақытта? Сайт бұд бұл бігігі система бұл сайт. Монитор бұд әді кеметі? Десе, сенсорнай. Сенсорнай болады. Кейл етіне талба қамсатар? Аға, қамсатар. Бұл сайт бұл құлық болады. Доскалар тіккендер, бұл сайт бәйті бәді? Сайт бәйті бұл бігі бәйбіт библиотека систематын сайтта. Опсай, оң ағыз библиотека үлеті барттаманына бар. Сәп, сәп. Оңтың бігі информационный библиографический әлден болы бұд, оны бәйбіт әметуспа проекттар дақ бұд. Олардың бейдестерінен бұл мойы құл сетен порталлақ бұд. Үлебет барыта бұл порталға түмірлесі тар, мұны кейді қатынан де бұл көстер.
мойякуск.ру дем болгаде. Посайте кида кабомана твой якуск. Ага, эти поисковой гамой якуск тя начало до сурить дахат на амбастык на бей портал бы тадыр хатахсан келер. Холобур бу бей портал бы тя уже костер. Бейуле бей портаман на костер болгаде. Бухоратуна цитата. Это нарбат мукурдук беге якутский видень день программа лахпат. Олтерчитнем беге бо и кетенче сюд балтан журфик журналы кете улелибить. Бебет рубрика рыбы пат улица якутская де. Он на кас нюмерая город из улса тантуганан кепсибить. Город биллер республика биллер жаннара. Белен тревит улса лантуганан кепсиллер. Он на улса тантуганан беге. Ким атан сюгерин кахан юскевитин справка ебит. Так, колобор, мы на бебе портал бы тоже кире, будет статьялара ах косеп. Мы в городу кас номер ае, вот такой статьялар. Читать тени в оттатаха. Толору так кардия. Толору журнага так совут статья так сенкелер копия та. Ты мэра? Нахате. А блин, за гос калет интернет, интернет бы там. Да, затем залежная один улсаны, а та вот Крупская один. Вот тут агасыл лаққа. Это осы собор, блядь. Ага. Мы курдук беге, қас нөмер айы, тағарывыт статьялар. Сөп. Это вот эти осқалар бұтын де. Угу. Он мәттіп түрі тақса бұт. Бүкәлді. Я бубир, урата улебит полар, бастака уйника, и катанчон бицула катахсал ты дебтимди, сюзбионцетте мемориальная доска кибите. Сюзбионцетте. Антон, беги, и катанчон он тосал лахтан, день антахарар была на катибите, и это уроки не геду, тухту к нам, антон, были пандемия, булан калан, джон диаголор булан, джон жидикти, джин джелер, ролоран, гордин, нердемит, портал бута, киллер, гасанам, пут, он это буманна рубрика булан, так сабута. Манна киддах питине, бастану гарбута, тюрденики, мемориальные доска на киллер, бит, сангалар. Бас такой выпуск потом буду посмотреть справочник день в оттуда, как мне подойти в канал, так санкелер, он мне бегает, я хочу идти на лангот, улягать я туда на хатен сэп. Сэп, сэп. Я бы курдук барар, он на бу портал бы дыр холобур мемориальные доска на категории на кардюк кахэп, кихи аты на кардюк кахэп, он на адрыгана. Город картата. Я бы тураллар бе мемориальные доскалар барта бу билетинен тураллар көрүгү курду. Олох барта кас бар деп. Билигин биоханалтта. Биоханалтта бар бу картага. Имерен именно биле интерактивный мандык көрүгү. Онтан справочник эти кумахандан тахары бутыгар сүз биоханцетте. Барта колбан 2 үстен таксам боллади. Үс 13. Кийде экен бак болду. Элбек такса тураллар. Холоборцы будут тураллади, категория ларен тураллар. Авиаторам без устука бар, геолог торгаюс, политик торгуем без, литература деятельдери горюс, и тинди ахсан кордерен тура. Холоборцы тангалашка на ланке бегавин, он именно бубалары корюхтун баров. Политической лехтери, политика сыган нач. Буман баттатым даганы, корюхт бу хынтырга тахсан келли. Сәп. Он на береме тут булан баттыбын. Он на буханны кадрыс катурара, арджиники цу адрыс катурара бит. Бу. Тюрдым без дроп один дега, бу Шамшин Владислав Павловичка мемориальный доска и натурар день көрі бит уже. Он тети узнать больше ван? Узнать больше дене була она, бу экранга манны кынык күсіп. Холовар Шамшины бейтін.
бухгалтер, узнать больше. Бо экран на кому я хранить ту улелебет, компьютер гулелит. Чтобы узнать больше дивен. А что она? Буки тунан, колгас биография та. Вот у нас канулили солдаты, вот асолдары нас уроллазать, книги эти, ага, публикации лара, та вот книги лара, статьи лара болончеп, он на кине ола он улетен сердатар, эми литература спиега, бар. Колабур, бу манник ссылка лах поллана, кого рехать, ман батта такка, бу статья на кире на лахкатенше. Ман тупчер батты бат, кине. Сурьячлар, общественные деятели, политические деятели, баллар, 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 то так субъективно баратан булам мы ткиллера хатыбут. Колабор бу манан эргитен каран, ну у кулехет тригер биес бар, бу ахсану кадр хаджер, спорту лехет тригер икке бу манник, ахсану кадр хаджер журналистер гавардиан кадр. Вот категория на кастетер. Суячевар бут кенер бияхман на пока ускиехабарсе. Нагирем горохай, мане мя имбе арара бут. Он на бу литературу лехтригер галочку турора. Чо на бу таксан келля бу. Бу умуненка. Ага, бу манна батывен. Чо на бу. Семен Петрович. Ага, Ленина 2, Адерска. Мемориальная доска табартин котдер. Сигили билерге, эмиман накиребит, бухгалтер узнает больше. Он малин, эмия кордерюга, бух, так санкелер. Ага. Блокол касолого, а имени лара. Ага, он на улоне мне сердца, улетен сердца, литература не спит. Он на кире. Вот бы была на тох, книги, тох, тарик, улахаты, вот статья лары, улоргалар, улоргалар, улбаппут. Он на ванну учалыры кире, да? Учалыры кире. Сахалыла? Ага, тон, ох, мана сахалы статья лар, конечно, баллар. Баллар, да? Баллар, ага. Букурдук, бу эти категории на кадёк сепкети витте, сманна карта вейтигер улсанын кадёк хоп. Сеп полабор. Мин бу Ярославская улсага, кас мемориальный доска, ким не хабарим билекпин барымди, чан манна поиск тенге баттыбы. Онна манна сурьебын, Ярославского колабор. Ярославского дивин, ачан бу Ярославского бар. Мемориальные доски, так сангелендер, буквально бурбутастиди, Ярославская улица, гатар, батыбы. Он был Ярославского Гюрбаска, Горохова Евдокия Николаевна Абаревич. Он им был бибей проектор, бутан город Улухтахтур, Рбубаха, Республика Улухтахтур, Кепси Хатыбы. А раз доктор социальный сеттер бартын туғанам мұт кепсе хаты бұд. Мемориальный доскалар ханға тақсыбыттырын ме қағыттан, сонын кепсер сайтаттан көрдем бет бұла бұд. Бәбіт қорыққа да хаджан мұт қамы хаджан бұлық бұтын сөп. Қамы сылджан көрері толқыйдан мене ме жоқ ұзғы қорыққа мемориальный доскалары илі қарақтырғы сананным. Интернетка moyakus.ru сайт ұйырынан сердетен адрыстары бербергілетім. Жакуской корот, югусель бахтелтелере, джелере, белере, истории керехете болалар. Колобур бин бу билиген октябрьский улусаты вон друг бир адрын керкелдин. Бу ТЦТР ден телевидениона радиона бериге технический кин болар. Бу технический кинге югусомларга колобура тыгынчы 916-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 
мемориальная доска, которая. Я не могу на тебе рассказать, что я буду телевидение, радио, сайнера. Доктор Сумкел, бакалатен, кельдерпите. Бейте себя с министром, для России себя. Россия себя стоит гунать, на себя сайгатигар дуткин атнан государственное время лауреата болар.
Телевидениенен он радианан бери технически кинен кенне аны бири дилехтер берти иддим. Мене сэрге билеген бу октябрыска улусатын кеннеттен аржиникидзе улусада оту дирадыр хэгар кэлдим. Дачай джетигар. Мандан ой оғангар аға дойду бұл сәлетер кітті бұд бойын сұрылал истарка тұғылан бұд бұғаттын улаққан мемориалны доска бар. Ота қалың өнді қаспи әттек. Манда да қатан салаттаға кеті ғынчен бұған 5 сылаққа аға дойду бұл сәлеттен сәттон сылығар, көйі сәттон сылығар бұл досканы сөрбүйден бер бүттірі. Қалыпырылаққа бұл әбей тұспы мемориалны досканы орамдар салқағандар 10 ағыз. Курналы хе викелдер бүттірі. Қалыпырып бүттірі Христофоров Иван Георгиевичтен бойын сұрмалы. А товар, мама когда она так хотела, мне группу того была, она, манна, всю соту того сурмали с пары, был эвид был была, она чего она говорит, петера, бенига сурмали с пар, хаслаи, кои, куни, гер, манна, когда она себе кини, угары для лепит. Онан мемориальный доскалар кие ханна туралларын чолкай билбет боллағына интернет сайкы килбетінен ыйддаран баран көрюен сөп. Аны бұрайығы иилир сағылыр библиотека бұд тегіктерін кейнігер төттүрі төнне бұд, салғы кепсеті бұд. Сақасы сыр, сүйіс сылығыр өлі дейін айрын тақат дейді, әтен әр бұны көтті. Сөп кәйтаған, бұ иккетінші хүлбек күхіл сақасы сыр, сүйіс сылығын толырығар, саңа үйінік күлелі хеджі бұд. Бұ именана улицақ үйінік бұд түрдіс тағары тігар. Бұлан бұғытынан ғымы егар тағарық бұдтен қайы бұд. Сорықтыр орағы Бұғасқа, да? Аға, бұл бейге отдел бұп болар. Информационно-библиографический отдел де. Манна бейге бес болын үлі бейт. Бейге болан үтімен әлбіқ сұрғы тұрорынан информационно-библиографи отделі күннеті арас қайынсқалақ үліні ұтыр. Қолыбыр клабынай библиограф Мария Иванова бұ отделгі 33 сыл әңкелі соқ үлілен келі. Бейтін күннегі сұрғын сырдатан берді. Бейге болан ол ұрқыттан тағар бұд үйіндік бұтты, немен ана үлтсақ Якутска дейді, уже түрдіс выпығын қолбан, түмен, әбен, сабан тағар арысылды бұд. Ото бұл өбіт ер оны бейге библиотечіне ғостар бұд олар етуралар. Лен үйкітінші 19 сылтан бұл ханға ғост кел бұды. Библиографическая запись глава, олен для манна кирбит, бо тохтер библиография уже атон на кусорудар. Олен бие бо бардан оно тюмем мит, оно кеннерен редакциялан тахараре. Оно работа, он тукабдан, конечно, бо сахасыр хюсылын юбилей гаран ибит. Тобиена бо господ полана именно турахи гарар на незначительные. Қандары точка, қандары пробел, қандары тұлы қылғаты ғоқтақын еңдегі күрдіп. Олен, бұл библиографическан запис тені қастаны тұқтырдақ, областырдақ. Оны алқас област айы ұлырайлар тақсыптыра. Оны бұл ғоспытың күті сөптебегенлері мүт. Қайы бұд, оңыр бұд, бұд, оны болғана, қолы бұр, сұғырыным олдан, бұдан әйбіремін оңыр олдырымында, нәкені, кені тұғынан келін, кемге ме әлбәқ кенеге ең тағастаға әді. Оны бұл ұрыт бұла бұл кенеге, бұл үйіндіктар бұдығар, электронный библиотека кенегелерін еңкелер береді, тоғағаны қоқтады. Білім болғана, бәйәт ал электронный библиотека сақығырын, национальный библиотека, электронный библиотека Гар мәнік сылқын ұрыпты. Өтшаны бұлла ана жынныр қолбырыл сылқыннан кейден кенеген ағықтырын әді. Қолбыры сұрына болан айметін? Да. Аға, ағықтырын әді. Кені қолбырын бұтуға бар. Туын ел толылып дайын елдіра бағылар. Мен онтан қолбыры керенлер ол сылқыннан кейден ағықтырын әді. Оны кені тұғынан емен литература келін сұлғын тақсырда, олар еген бардың келдерін беріп. Штоп білі ағатшыға кейін әлбәқ информацияны берер күндік. Қалтын кейін, национал білдегі кейдақ аренді отағасы да, кірдік тұлақта әлді? Сұлғын электронный библиотекін білген бұрсы дұқтығаны қығы. Қолыр бейі библиотекалар біттен жерес, бейі библиотекалар тағатшылары босқа кегеренлер. Бұл пандемия кемгер ұзуының бірабыла болып та.
Ходим просто и такие бяты кирен. Энсанагар был электронная библиотека бар был бутан себя стен. Библиотека какие люди книга ара чата диханы гун ду вохту. Мана нагар бут не пола я тен куду. Он тухан алака гиннер бу книга не тутан. Кумагатан сатан. Кей нашу дуга ара болар те болар. А ту болар бу дору кусту диханы джакем не ана кад давай. А там я навар была на электронной библиотеке, а бу тух пар ахерин книга то пар товар был бы так. Он мне буман на кильдере кильдере гири мне хачах тайм бар. Олин авторское право индин да. Олин нахаль бы тух пар книга пар тунгу бакин. Олин так библиотека кили на ахер мне навар агия хова тяны. Он на бу библиотека тух хорнал кахир хор травы. Онан кейі білеген библиотекаға сылджарын умнос уақытта электронны немаға барытары бар болбат. Оттан жокусқа өйдөбінігі мемориалны доскалар бірайығы лаққа өсі топсарыны селеген сетерейіні әрәйер. Күнді көрәшілер біт өскөтіне хеге бұсайқы көмелі хүйқытын бағардақытына, историяға бей бәғіт кылақытын келдері еқітін бағардақытына, қолыбыра мой екус тошқыру сайқы кейрәңгіт, памет екусқа балағаны бұлаңыт, түгәк ұдықтақыт, онымында самай аллара түгер, бұ помогите нам стать лучше ден үңірі тұрар. Мана қолыбыра сапшенені ұйтағыттен баттығыт. Батта атақында болғана бәғіт, ақытын, солғытын, фамилияғыт, распанияғытын, электронны почтағытын. Мана сұры еқті ақыт, бұл строкаларға етеніне бұл үңірігі қолыбыр әтігі. Бұл маңны бұл сайқы спекі кейбетек Джон мемориалыны досқаларын тұғынан суақ болғана әбей қанны көрбік күтін қатысқаған үнті әрінгі жауапсынан маңны әтігілдер еқті ақыт. Бұл ұлысыға маңны қатта кейі бар ден, оны үйтағыт қолыбыра. Өтшетігір болғана әйге үйіппік күтін бұл смарт білтекілді әттері қаяндағыны ұланнар, аналистанлар, жа ұлыққа келдерігі қалдықтыра.